Dolrok norok kebangmano filmi drama rogo accident yakeba jekono moksa incident wngmani yagolo komao sogui to kebangmano nugui mankana. Phiaba norok sawai deman je filmi drama rogo nokmani o komao kalaimar rok reality o hingkake omni sai onekno joda. Kebangma borok saimanya koma tamo tei koma kahai situation no borok rok bahai ke sogoi oborok kebangma borok no saimanya. Hingke norni bukao bo omono sungmung achai tongkana je khoroksa borok komao sogoi mani yagolo teisa haino hai normal langmao kemau ui thangmani yagolo teisa kifiloi de man. Jodi no banchi oi phai manu hingke o banchi nani besek chances dong besek percent oborong no tuino tini ni video salainai tei komao thangnai borok kuno feel dekhlai man je reality o bini sago bithi borai tei injection rok jera jera o roi tongma rok oborok kwbangma no question tongo sungmung oboni phirokmung o video ni bisingti kwbangma no tini saiman lainai hingke video no puilano hoite paithak jora soya saknai naidi haike norok joto kok no saiman nai. Hingke faidi bisi yang ayang kok saya karei video ni main point no tui kok salainai. Faidi hingke jotoni silai sekang saiman lainai koma sabdani ortho eba kebo oboni kok kubui kok tamo hinja. Koma wngkha Greek language ni naharsa kaisa kok thai. Amoni meaning wngkha thukolok thujak yakeba Hindi bai hino geheri nin. Tei a jorao borok ni bokrok brain rok samung khlaya wngui thango tei o borok jora kolok romui thuwui mang tongo tei sijaya. Tei a kumao kolognai borok rok bufru sijano obono tui kotor kotor doctor tei scientist rok science rok bo obono tui saimanya. Hingke koma kahai situation no khoroksa borok bahai ke kesawi man. Omo haito kwbangma no reason wngui mano je khoroksa borok ni bokhrogo belai kheno dukhu kotor manmani eba kheba accident wngmani yagolo brain no dukhu manui o brain kam khlaya hingkake hai rok wngui thangmano. Omo hai kwbangma situation road accident wngmani jagao bisi nukkugo. Omo hai condition no jepru patient ni thui rok belai kheno sakni lai thangka hingke koma kahai situation no sogui tonguio. Tei amo simia khoroksa borok no bithi borai overdose rwkha hingkai bo komao soknani bisi feria. Khoroksa borok komao sogui nai normal borok ni brain bokrok kahai ke samung khlaya. Na bo kok saimano naki babo kunu bujiui mano tei lora chora kunu phano khlai manya. Phiaba a komao thangnai borok ni bwkha gangke salprum no dok dok eba kheba lilagui mang tongo. Tei o borok ni body o kwbangma activity rok bo choliui tongo. Well norok bo baksa saiman baina eba keba saiman ya phano wngui manna koma kwbangma doroner tongo. Tei aborok bwsike kuthuk tei kirima sincha Glasgow koma scale technique aboni jarei saimannai ar jagao khoroksa patient no doctor 3 ni hoite 15 jora kaisa score rijago. Aboni bisingo patient ni number jodi 3 score hingke o koma belai kheno kirima sincha kuthugo klaijak belai kheno patient serious o. Amo hai serious condition no patient kuno activities rok khlai manya bini sak soriro. Jodi no patient ni score 15 hingke o patient activity khlai tongmano lora chora khlai tongmano bini yakung yak yasiro. Tei o koma 15 score hingke lora chora no karei o patient response rok bo roi mano je ganani borok kok sungmano. Phiaba bini bokrok rok kaham ke choli glak tei bo kok rok saimanya wngnai.
Coma hai condition o borok ni bokrok je brain tongmani obo nosto wngui thango tei freeze kahai wngui thango omo hai condition o borok rok ni bachinani belai kheno 10% no 2 eba kheo 1% omo kahai se nukjago baksa ba banchioi thangfano borok rok kaham khlaiui normal life tongma kahai tongui manya।